Medam e mesie, bonswar e bienveni dan program Sa Konsern Twa. Azordi nou ena leplezir prezant ou enn program edikatif ki pou servi ou dan ou lavi de toulezour. Azordi nou pou koz lor prosedir ki enn personn bizin obzerve kan li defann limem dan lakour de zistis. Petet ou pou dakor avek mwa ki dan enn program 5 a 10 minit, li pa pou ase pou nou kapav elabor lor tou bann pwin ki enn personn bizin obzerve, sirtou kan li depoze dan lakour. Lakour, li absoliman kouma enn match foutbol, kot ena de lekip ki zwe ek ena enn larbit ki arbitre sa match la. Alor, koumsamem, dan lakour, ou pou gagn de lekip, ki vedir enn lekip se prosekision, enn lekip se ladefans. Alor, mazistra, li azir kouma enn larbit ek mazistra, li pou ziz sa kes la an fonksion bann argiman ki laprosekision li prodwir e anmemtan bann argiman ki defans li prodwir. Alor, anou get enn lexanp de enn kontravansion kot enn personn finn et pourswivi pou enn ofans de exse de vites, me li finn konn prezant so kes dan enn fason kot finalman, anou gete si pa li pou resi gagn so kes. Misie Zak, lapolis pe dir le 23 mars 2012 a 11h45, ou ti pe kondir kamion nimero 123 XX83 lor rout rwayal Terre Rouge a enn vites de 75 kilomet par er, kot lalimitasyon de vites li a 60 kilomet par er. Ki vedir ou finn depas lalimitasyon de vites par 15 kilomet par er. Ou pled koupab ou non koupab? Non koupab, Votre Honneur. Ou pou pran avoka pou defann ou? Non, mo pou defann mo kes par mwamem. Wi, ofiser, mo pe ekout ou. Votre Honneur, mo bien rapel ki le 23 mars 2012 a 11h45, mo ti aret enn kamion nimero 123 XX83 lor rout rwayal Terre Rouge. Apre ki mo koleg finn inform mwa atraver radio walkie-talkie ki sofer sa kamion la ti pe roul a 75 kilomet par er, kot lalimitasyon de vites li a 60 kilomet par er. Sofer la finn komet enn ofans exse de vites par 15 kilomet par er. Sofer finn mem donn so nom kom Jacques David e mo finn inform li ki mo pe pran li an kontravansion. Misie Zak, eski ou ena kit kestion pou poz sa ofisie la? Wi, mo ena kestion pou poz sa ofisie la, Votre Honneur. Misie Zak, oke, ou kapav poz ou kestion. Ofiser, depi konbien tan ou an servis dan ou departman? Depi 10 an, Votre Honneur. Ofiser, 10 an de servis vedir ou bien familie avek ou travay. Wi, Votre Honneur. Ofiser, sa parti semin kot ou pe dir mo finn depas lalimitasyon de vites, li enn lapant, setadir enn lamonte. Ou dakor avek sa? Wi, Votre Honneur. Sa zour ki ou ti aret mo kamion, apart kontravansion exse de vites, eski ti ena lezot kontravansion dan mo kamion? Non, Votre Honneur. Seki mo pe konpran, mo masinn ti an reg, apart ki mo finn fer exse de vites. Wi, Votre Honneur. Ofiser, ou kapav dir lakour dapre papie NTA, ki vedir horsepower, mo kamion so load and tare li komie? Dapre load and tare sa masinn la, kamion la li pez 4 tonn e li gagn drwa sarye ziska 3 tonn lasarz. Ofiser, ou pou dakor avek mwa, si mo kamion so pwa li depas 3.5 tonn, savedir mo kamion bizin ena speed limiter dapre lalwa. Ofiser, mo apel anou. Eski ou dakor ki kan enn kamion ki depas 3.5 tonn, li bizin ekipe par speed limiter? Wi, Votre Honneur. Ofiser, ou finn fek dir ki pa ti ena okenn kontravansion dan kamion apar exe de vites. Ou dakor avek sa? Wi, Votre Honneur. Ou ti kapav explik lakour ki vedir enn speed limiter? Speed limiter, se enn laparey ki obligatwarman bizin fixe dan bann masinn pwa lour ki depas 3.5 tonn. Speed limiter, li regle a 70 kilomet par er, e kouma zegwi speedometer depas 70 kilomet par er, inzeksion sa masinn la aret anvway diesel a moter e masinn pa kapav depas 70 kilomet par er. Eski ou ofisie, ou ti fer verifie mo speed limiter sa moman la? Non, Votre Honneur. Ofiser, aster mo dir ou ki etan done ki mo kamion ti an reg, savedir mo speed limiter ti pou anpes mwa roul lao 70 kilomet par er, sirtou lor enn lapant. Wi, Votre Honneur. Mo pe dir ou mo kamion zame pou kapav roul lao 70 kilomet par er e ou pe koz manti dan lakour. Non, Votre Honneur, mo pa finn koz manti. Apre ki mo finn ekout version ofisie e ladefans, mo pa satisfe avek version ofisie, parski li ti kapav fer verifie speed limiter sa kamion la par bann examinater. Me ofisie pa finn vinn an avan avek evidans pou prouve ki speed limiter ti defektie. Mo pa kapav fie lor version ofisie e mo pe akord Misie Zak benefis di dout. Mo pe dismiss sarz kont akize. A Moris, ena boukou bann personn ki finn opte pou defann zot kes par zotmem, me zot pa konpran prosedir lakour ek souvan defwa zot poz bann kestion ki andeor size kot mazistra li pa pran an konsiderasion. Petet sa program la, li pou kapav donn ou enn ti ekleraz e ou kapav konpran ki kouma enn lakour li fonksione, me pa bliye, enn program pa pou ase, nou pou revinn anver ou. Mersi, orevwar.